Laithangjak 4/5/2022 salmario Dhalai hangkorni Longtrai Valley bwkhasteni Sammonu RD blockni bisingo khopjaknai Manikpurni takhuk Chinto Mohan Tripurani sajwk tei sajla malaria bemar manjagwi langma chomani sak ham nogo. Phiyakheba belai kheno jwngjalni jora o takhukni. Bini o jwngjalni jorano nugwi bini nogo thangwi chubachu khlai laikha Longtrai Valley bwkhasteni Tripura Employee Federation ni adongrok. Bureau Report, Chumui TV. Chini media rokno chwngno loge rwmani bagwi chwng tini, chini thangnai 4 tarik dei, 4 tarik dei o Manipur hospital o je chwrai khoroknwi thwijamani, bwrwi masa, chwla masa, bwrwini bumung wngkha Donmita Tripura, chwlani bumung wngkha Dhananjoy Tripura, akhai bo khai para khai Noyon Singh Ruajapara, Rajdor. Borokno belai kha khamkha, bongni bwsa bukhukni tongjamani thwimani bagwi, o hospital thwimani bagwi. Aini bagwi borok belai chubo chukjaya, khub nok huk obostha khub kharap. Aini bagwi chwng Longtrai Valley ni kormochari songothon, Tripura Employee Federation ni mutha hoite chwng bongno khayogwi chwng je mantwi khe bongno kisa chubachu chubanani phailaijak chwng tabuk tini chini Longtrai Valley ni sebuk khainairok. Aini bagwi belai khe kha khamkha bongni poribar dei obotwi wngmani, teibo kha khammani kok, borokno tabuk bwsa khoroknwi susuk tongjamani, khoroknwino ek loge thangmani bagwi oboni hai tai o hayung sakago kaisa phano oboni saka hayung sakago tai kotor kwrwi. Aini bagwi bongno kha khamkha chwng Longtrai Valley seba khainai, sebok khainairok. Aini bagwi chwng tabuk phailaijak. Bokno kha kaham yapharnai bagwi orono ani kok paikha. Sir, paithak kok borokno tamo tamo chamung rok yapharjak kha tini norokni bwkhaktwi? Chwng je mantwi rokha mairung chwng tin bag rok phaijakha. Akhai alu bo 6 kg tokha, piyaj 5 kg, tei mosri dal rokha, akhai o Vim saban rok bo tokha, thok rok bo rok phaikha bongno. Hambai.